khe montri okra sakha, IPFT bodol tabukbo BJP bodol baino kwrwngjak hwnwi. Abono karwibo tabuk kubuini bodol BJP bodol bai thansa wngna muchugo hinkhe borokni bagwi BJP bodolni doglam salbrumno phiyokjak. Phainai tei jora kisa hinkheno kwtal kaisa halok nuknai. Bo teibo sakha, BJP bodol saichung saichungno kaisa kotor bodol, kebo bodol bai thansa wngthung eba wngya thung, abo bai BJP bodolni mungsa wngya hwnwi sakha. প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির কথা বলছি খালি গিয়ে। আর আমরা বলার আগেই ওনারাই নরেন্দ্র মোদীজির সম্পর্কে বলছেন যে উনি যেভাবে দেশকে সামনের দিকে এগিয়ে নিয়ে যাচ্ছে, প্রতিটি রাজ্যকে সমৃদ্ধ করার জন্য ওনার যে চেষ্টা, বিভিন্ন যেসব বেনিফিশিয়ারি স্কিম, এগুলোতে মানুষ খুবই খুশি। আর ত্রিপুরা রাজ্যে তো যেহেতু শান্তি সম্প্রীতি এখন বজায় আছে, সবাই খুশি। এবং আমাদের ত্রিপুরা সরকারও যেভাবে মানুষের জন্য কাজ করছে, রাস্তাঘাট, রেলওয়ে থেকে আরম্ভ করে, ইন্টারনেট থেকে আরম্ভ করে, এয়ারওয়েজ থেকে আরম্ভ করে, সব দিকে উন্নয়নের যে দিশা, সেটা প্রধানমন্ত্রী দেখাচ্ছেন এবং সেই দিশাকে সামনে রেখে আমাদের রাজ্য সরকার সেইভাবে কাজ করেছে। সেই উন্নয়ন নিয়ে আমরা কথা বলছি এবং আমাদের পার্টিও সেভাবে কথা বলে। তো মানুষের কাছে যখনই যাচ্ছি, স্বতঃস্ফূর্তভাবে মানুষ সবাই বলছে যে ভালো, ভারতীয় জনতা পার্টির সরকারই আবার থাকা উচিত। আর একটা Montri okra tabuk je sakha kwtal halok nuknai hwnwi. Tabuk amono twiwi thwngrwngni hapharo kwbangma kok kwtal bo kasawi tongo. Bureau Report, Kokkhorang. 1972 bisio no chini haste Bharat ha kotor bai kwthaui Bharatni haste wngo. Chasalo hasteni obo hai tongthokni salo kaisa panda songchajakha. Aro o thangwi nograi kotor wngwi manjakha hasteni Chief Secretary J K Singha. O panda o hasteni kwbangma rwng nokni swrwngnai tei phwrwngnai rokno khobwi kwbangma sinai nuknai borok rokbo manjak baikha. Dal bidalni hukumu rwkjak mwsamung tei rwchapmung bai o salni panda songchajakha. Hasteni cherai swrwngnai rokno twiwi Chief Secretary J K Singha sakha, hasteni joto laibuma rokno saimanna nangnai, haikheno phainai salo cherai rokno o kokrokno phwrwngwi mannai. Haste hamkhraini kokno a salo sai khwna rikha nograi J K Singha. और यहाँ चूँकि ज़्यादा बच्चे हैं और निश्चित रूप से स्कूल से आए हुए उनके अध्यापक, अध्यापिका, महोदय, महोदयगण होंगे, तो मेरा यही आग्रह होगा इस दिवस पे कि त्रिपुरा का जो एक गौरवमयी इतिहास है, उसको आप पढ़ें। इतिहास ऐसे भी एक रोचक विषय होता है, इंटरेस्टिंग विषय होता है, और शुरू से लेकर अंत तक जो भी लिखा गया है इसके बारे में, आप विभिन्न स्रोतों से पढ़ें, विभिन्न माध्यमों से पढ़ें। इससे आपकी एक धारणा बनेगी, आपका ज्ञान तो बढ़ेगा ही, और एक मन में विचार भी आएगा कि जो विकास की प्रक्रिया है, वो कैसे होती है और हम किस तरीके से इस मुकाम पर पहुँचे हैं। और जब सभी लोग ग्रो करेंगे, सभी लोग विकसित होंगे, तभी त्रिपुरा का विकास होगा। तो इस अवसर पर जो हमारे प्यारे प्यारे बच्चे, बच्चियां आए हुए हैं, मैं उनसे यही आग्रह करूंगा कि आप अभी पढ़ाई कर रहे हैं, तो खूब पढ़ाई करें, मन लगाकर पढ़ें, और जो भी आपने जीवन में एक उद्देश्य रखा है कि मैं ये बनूंगा, ये बनूंगा, आप उस लक्ष्य को प्राप्ति करने की कोशिश करें। और कुछ भी बने, आप इंजीनियर बने, डॉक्टर बने, अधिकारी बने, टीचर बने, वैज्ञानिक बने, जो भी बनना है, आप जो भी बने, उसमें बहुत ही सिंसियर रूप से, बहुत ही मेहनत से आप काम करें और राज्य के विकास में, राष्ट्र के विकास में अपना योगदान दें। उसी तरीके से जो हमारे शिक्षक बंधुगण हैं या शिक्षिका बहनें हैं, उनसे भी मेरा अनुरोध होगा कि आप ही के हाथ में है कि जो हमारे देश का जो भविष्य है, जो हमारे बच्चे हैं, उनको आप के अनुभव से, अपने ज्ञान से उनको इस तरह प्रदर्शित करें, मार्गदर्शन दें कि उनका भविष्य उज्जवल हो। Jesa samungno khwlaibo hasteni kungchuk rina bagwi swrwngnairokno a salo kha thangsajaknai kok sakha bo. उनसे भी यही अपेक्षा है कि हम जिस भी क्षेत्र में रहें, ऐसा काम करें, इस तरीके से काम करें कि राज्य का, देश का विकास हो। और जैसा कि अभी हमारे बहुत सारे बंधुगण जो विभिन्न कल्चरल टीम से आए हुए हैं, वो इंतज़ार कर रहे हैं कि उनका परफॉर्मेंस कब देखा जाएगा। और आप सभी लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि अब ये जो भाषण जो हो रहा है, उसको बंद किया जाए और इसका जो एक शुभ दिवस होता है, एक उत्सव का दिवस होता है, वो सांस्कृतिक जो कार्यक्रम है, उसका आनंद लिया जाए। तो मैं उनके बीच और आपके बीच नहीं आना चाहता हूँ। आज के दिन आप लोग खुशी मनाएं, अच्छे से रहें और जीवन में उत्तरोत्तर प्रगति करते रहें, यही मेरी शुभकामना है और यही भगवान से प्रार्थना है। बहुत बहुत धन्यवाद। Tripura hasteni laibuma laijak joto haloknono khorsawi a salo sawi khwna rijakha tei amorokno mwthangwi tonina bagwibo koikha bo. Bureau Report, Kok Khorang. Rangthong bedek hukbar rokni ajimung bari rina bagwi samung khlaiwi tongo. Aboni bagwino rangthong bedek hakotorni uklogo kwlaijak joto bwkhasteni lukurokno lakai rina bagwi bank rokno dagimung rikha rangthong bedek. Bank rokno dagimung rikha. Kamini 5 kilometer ni bisingo kaisa bank tongnani bagwi sakhlaijakha. Borokni naisikmung hukbar khlainai rokno kwlaisa khe lakai rimung tei hukbar rokni rangthongno kwrak khlaimung. Aboni sai swkang kendro haphangni bwkhaktwi hakotoro joto hukbar khlainai rokno credit card rinani bagwi dagijakha. Banking ni secretary Bibek Joshi ni naikolmung bai bwkhasteni kotor 112 uklogo kwlaijak bwkhasteno twiwi koklambo achukha. Rangthong bedek bai khopjak scheme rokni samung bwtangno teibo hamkhrai khlaina bagwi Panchayat Raj Sangsthani chubachu bai kamio rangthong swrwngni camp songsana bagwi joto bank rokno koijakha. Aboni loge kaham performance khlaimani bagwi bwkhasteni MLBC rokno sokat rijaknai. Banking ni secretary Bibek Joshi hakotorni rangthong bai khopjak kokpirmungo SLBC tei LDM rokno borom rikha. Borokni naisikmungno mwkthang khlaina bagwi phainai kaidok talni bisingo kwtal phan bai samung khlaina bagwi koikha. Bureau Report, Kok Khorang.